sahabat sigap. Kali ini kami akan memperagakan 6 langkah cuci tangan. Pertama, ratakan dengan kedua telapak tangan. Yang kedua, gosok punggung dan sela-sela jari tangan dengan tangan kanan dan sebaliknya. Yang ketiga, gosok kedua telapak dan sela-sela jari. Yang keempat, punggung jari tangan kanan digosokkan pada telapak tangan kiri dan jari sisi dalam kedua tangan saling mengunci. Yang kelima, ibu jari tangan kiri digosok berputar dalam genggaman tangan kanan dan sebaliknya. Yang keenam, gosok berputar jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Untuk 6 langkah cuci tangan, bisa menggunakan hand rub dan air mengalir. Menggunakan hand rub dilakukan selama 20-30 detik. Sedangkan air mengalir selama 40-60 detik. Berikut etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, gunakan tisu. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, jika batuk berkelanjutan, gunakan masker.